Ningduk alam lo, Namrata Engtipi, lake Karbi Anglong, Karbi asopi. Seta alangli kethidam nangkok ke, Nagaon lo. Tangte alangliphan abangke labangso case ke dak Karbi Anglong le chingsai seta henone lo. Seta jasemet abangke neli Namrata Engtipi aphan bikoksi dak alom amun, ilitum Karbi Anglong arat aphansi akethe kere atum aphansi neli ne pudam rongpo. Halabangso case alam aputhak chivandet non hatum. CEM do, EM do, MP do dak, MLA do dak. Lapen OC DC dak Karbi Anglong ta dolo mati. Halatum ta ladak netum alam pu kachevan un nangji aron do. Sitame latum vanvedetlo. Lapen labangso case kehajir damji aphan Karbi Anglong OC DC atum ta non ta jasemet aning aklong pen laso kidi katarlip kelangdun abang pangkret vi asonsi neli theklong. Lake ilitum Karbi atum aphan abangke achi ovet chujeng bat jirjelo. Itum aphan ke ekokji, ingnangji, lock up ebengji. Ningkan ningkan akai isi aphan ta jer bengbenglo, thaplo. Non puta ha, ningkan phlikep phokep pen a-case nepbomlang, lapen kebengtang atum aphan keloji angkrak ta bipinlang. Ili Karbi atum aphan ke lapu. Seta bang akhei atum Karbi atum aphan nangthupet, nangvatpet, nang-apbup, nang-aplam seta paproi, paprai pen po, saise. A-justice ta longlelo. Justice longvek nangji pu kehangjo bomlo. Itum rong aso atum si hangjo cho. Bang leader atum kehangjo jidet ke. Te lake langdam pulo tangte kopi apot, koson apotlo. Karbi atum lo pulote ilitum ke lama chi-o le phone ta jare thaptho. Inep chik, ekok chik, tik tik kopi apotlo. Karbi arat atum jasemet ke chini nangji la. La jongsi itum chinine le pote non asonsi itum aphan ke edong thip bompo. Kachiniji ke achi-o tame. Seta kenangvekji ajakong ke achi-o tame. Sitame non abang ke chininedet pen ajok epran le dam buta kedam pajoilo. Vo kethi ason, phak kethi asonsi pamansi itum aphan ke apatta en abang vedetlo. Pusonsi non cheplangdetlo. Non an Namrata Engtipi alangli amat ta ason thakthaklo. Ine non an kehangjo kehanghai pita dak itum Karbi Anglong Council asor aphan ta pu memelo. Latum ta aning aklong pen thurdun tut alangtum kiri katarlip dun lan lan pu theklongledetlo. Sai jokje, rat atum hangthu ju-onglo pusi alanglitum aning keklungdun chot nangnak non itum theklong ateng abang ke. Rat atum hangthu ju-onglo pu system anchot. Namrata Engtipi, nesopi lake, ne-ingjir lake, nesu lake, kopilo. Nangkachenek nangkeholo pi pen apran ningen pidet. Latum aphan eson bak kam klemvekji pu aning kethi, aning kepung pen le latum kethurdun kali. Nang OC DC pen chenglok, CEM, EM, MP, MLA atum anta. Rat atum un an un hang charbu te sai jokje po. La paproi paprai cheklang non po, la mithe the nini je kangpo. A-justice ta la masi pijut kokpo. Lapu pu masi non ke Karbi atum aphan ke bang ke langplotlo don atum. Lasi jasemet ke ning duklo, Namrata Engtipi alangli, kai angbong, kedolong pabenghoi. Alangli, bora pirthe dobom te, kethe kere ardi nangdote, muk alangli ta Karbi Anglong aphan, Karbi arat aphan kachinghon, thedung amonsam evan pithekji abangpi lo mene. Seta pini arni ke alangli ilitum along pen sai jokji, ijikak nangkoklo, alangli dam nangkoklo. Kedam nang puta Arnam arni pen, alangli si ilitum Arnam arni si itum aphan pachikak lale belek alam. Non ke kali. Alangli kedamji arni atarik kalilang. Pirthe monit atumsi alangliphan ke parideng arisim penek apot. Jasemet abang ke pule pu pule chethan sitame avedetlo. Council lapen CEM, EM ela ako Karbi Anglong OC, DC atum aphan choningrilo. Labangso justice ke ajat pen pusitame palongvek nangji athe itum i-ok chadi, ivi chadi, iso chadi, ingjir chadi. Laso aning kekang aning kepung chepedora. Nangtum OC, DC lapen MP, MLA, nangtum kethe keding, recho kethe pen chenglok, anta labangso cherap chetura. Non duhu ke Nomrota Engtipi pirthe kavedet ajoine bang kelang un-e pen laso justice ke pelong pamenei pusi neli abang ke ning aklong pen choningridunlo.